ʻoe mātou, te hau fare tāpeʻaraʻa, e te pūrahi, ʻoe mātou mau matahiti atoʻa. Nō te reira hoʻi mātou e tāmata haʻamāramarama mai te huiraʻatira, te mau ʻāveiʻa, tītiʻaraʻa, tā mātou e haʻatupu nei te mau matahiti atoʻa. Mai iho mā te mau tōroʻa i roto hoʻi i te tuhaʻa o te fare ʻāuri, ʻaore rā fare tāpeʻaraʻa, tōna te parau o tei haʻafaufaʻahia i teie mahana nei, nā roto i te vauvauraʻa o te mau tāpura ʻohipa i mua i te nūnaʻa e hinaʻaro ra e faʻaō i roto i teie nei tāpura ʻohipa. I roto atoʻa i tā tātou mau upoʻo parau nō teie pō mahana pae nei, ananahi pō teie hoʻi e faʻanahoraʻa i te fare Tauhiti Nui, mai roto mai i teie nei ʻāruʻi hīmene, te ʻupa atoʻa Bruno Demougeot, mātau noa na tātou, nāna e ʻāpeʻe i te feiā hīmene i teie mahana, tōna atoʻa te parau e haʻafaufaʻahia. Pae hopeʻa o tā tātou veʻa Tahiti nō teie pō mahana pae, te tuhaʻa ia o te tāʻiriraʻa pōpō, te hora tuhaʻa pātiti fā hitiʻa o te rā nei, rātou tē haʻaputuputu atu i teie nei hepetoma. E te mau fenua i tītauhia Tonga, Hamoa, Cook Island, Hamoa, Marite, e ʻo Tahiti, fāriʻi mai tātou i tā tātou manihini i teie nei pō Ruth Manea, peretiteni arataʻi ra i teie nei ʻāmuitahiraʻa o te tāʻiriraʻa pōpō i te fenua nei. Terā mai, nā Poroiha fāriʻi mai tahi nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahana pae nei pae nō teie ʻāvaʻe ʻēperēra, ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa Tahiti. Tōna te parau i haʻafaufaʻahia i teie mahana nei, mai roto mai i teie nei faʻaotiraʻa i te piha ʻohiparaʻa a te hau farāni, te hiʻoraʻa i te mau tōroʻa, mau tōroʻa e mauhia ra e te feiā e rohi nei i roto i tā tātou mau fare tāpeʻaraʻa, ʻaore rā, nā ʻō tātou i te parau ē fare ʻāuri, mau mau ʻāuri, tīaʻi mau mau ʻāuri ānei, mau pāpaʻi ānei, pāpaʻi parau e rohi ra i roto, ʻaore rā, te mau faʻatere, haʻapāpūraʻa o teie nei tumu parau faʻaineinehia mai nō tātou i teie pō, Jessica Doucet. 12 matahiti i muri mai i tāna tau faʻaineineraʻa i te pūrahi nō te fare tāpeʻaraʻa i te fenua Farāni, ʻua tūtava ʻo Louis Routy i te pae nō te pārururaʻa, taʻata haʻapiʻi mai te matahiti 2022, nāna atu ra ia e faʻaineine i te mau haʻapaʻo fare tāpeʻaraʻa i Tatutu. ʻUa Routy atoʻa ʻōna tō Taratoni e ʻo Martinique. La formation continue est essentielle pour pouvoir parfaire nos pratiques professionnelles. ʻUa riro te mau faʻaineineraʻa tāmau ei rāveʻa nō te tāpeʻa i te fāito o te mau rave ʻohipa i te fare tāpeʻa nei. Nō te mea hoʻi, tē ʻāpī noa atu ra te feiā i tāpeʻahia nei i te fare ʻāuri, e tē ʻino atoʻa hoʻi, tītauhia e faʻaʻohipa i te mau rāveʻa e au nō te pārururaʻa ia rātou. Pour les amener à surtout appliquer les gestes professionnels qui sont en accord avec le ministère de la Justice. E ʻere noa te tōroʻa o te mau rave ʻohipa mau ʻāuri i te haʻapaʻo noa raʻa i te mau ʻūputa. I teie mahana, e tiʻaraʻa atoʻa tō rātou i roto i te parau nō te faʻaʻohiparaʻa i te faʻaotiraʻa a te tiripuna i te mau utuʻa fare ʻāuri. ʻUa ʻōmua mai ʻo ʻŌrere i te matahiti 2016 ra, i teie mahana ʻo ʻoia te raʻatira nō te pae nō te fāriʻiraʻa i te mau mau ʻāuri. Mon rôle consiste à Tāʻu tuhaʻa ʻohipa, ʻoia hoʻi te fāriʻiraʻa i te mau mau ʻāuri i ʻō ʻāpī mai. Haʻamāramarama ia rātou nō niʻa i te tereraʻa ʻohipa, nō te mea e ʻohipa ʻāpī teie nō rātou. I muri mai, e arataʻi ia rātou i roto i tō rātou mau piha. Par l'installation en cellule. 27 matahiti ʻo Aldo i roto i teie tōroʻa, ʻua haʻamata i Nuʻutania, i teie mahana, ʻo ʻoia te nūmera piti o te raʻatira e haʻapaʻo te fare tāpeʻaraʻa i roto i teie tuhaʻa faʻataʻahia nō te mau taʻata utuʻa naʻinaʻi. J'ai été reçu à un concours interne. ʻUa manuia vau i te hōʻē tataʻuraʻa. Tītauhia rā e reva i te fenua Farāni nō te hōʻē tau faʻaineineraʻa. Auē rā, ʻua nehenehe iāʻu te hoʻi mai i te fenua nei i muri mai hōʻē matahiti. ʻIa taʻa te uʻi ʻāpī e hinaʻaro nei e rave i teie tōroʻa, e faʻahepohia e faʻaruʻe i te fenua nei nō te hōʻē tau faʻaineineraʻa. Falloir partir vers la métropole. Voilà. Mai te mahana mātāmua nō tenuare ʻua haʻafaufaʻahia teie tōroʻa, tuhaʻa C nā mua atu, ʻua nuʻu i te tuhaʻa B i teie mahana. Rā mai nō te tūʻatiraʻa i teie tumu parau, teie hoʻi e mau tiʻi noa tei tiʻa atu i teie pae poʻipoʻi nei te pū ʻohiparaʻa a te SEFI nō te faʻaʻite i te vauvau, te rauraʻa o te mau tōroʻa i roto i te tahi fare ʻāuri, ʻaore rā fare tāpeʻaraʻa, mai tāʻu i faʻaara nei i te ʻōmuaraʻa o tā tātou veʻa Tahiti tōroʻa pāpaʻi, i roto hoʻi i te tiʻaraʻa pāpaʻi i te mau faʻanahoraʻa atoʻa i reira, pāpaʻi parau, faʻatere, 20 tiʻahapa rahiraʻa o rātou, ʻua fāriʻi, ʻua haʻamāramarama atoʻa ra i te taʻata i niʻa i teie nei mau tōroʻa, mai roto mai te mau piha ʻohiparaʻa a te hau, ʻaita e pārahiraʻa faʻahou i te fenua nei, hau ra i te 800 rahiraʻa pārahiraʻa e vata nei i te fenua Farāni, nō te feiā e hinaʻaro e tataʻu atu i reira, faʻaroʻo mai tātou i nā manaʻo e piti tā Pena Tehira Roʻopinia, e ʻo Mihiraʻa Toriki, uiuihi atu i teie pae poʻipoʻi nei, e Mere Teato. ʻAita tā mātou hoʻi e nehenehe parau e rātou faʻaitoito noa, te mea pāpū e te hoʻi e ʻohipa faʻahou nei i Tahiti nei, te pae ʻau o te hau fare tāpeʻaraʻa, teie rā, te tūraʻi, tāmata mātou tūraʻi ia rātou, haere i Farāni, tē vai ra te ʻohipa. Fātata matahiti atoʻa, e tihepu mai mātou, fātata 600 feiā, nō te haere roa i te ʻohipa i te fenua Farāni. Te auraʻa tē vai ra hoʻi te ʻohipa, nā tātou feiā ʻāpī hoʻi e faʻaitoito mai. Haere nā te ara, nā te fenua Farāni, mā te reira, ʻa hiʻo mai, ʻa haere roa i te ʻohipa i ʻō. Manaʻo nei vau, e ʻohipa maitaʻi terā. Maere mai te hoa mātou te mahana ʻo te rahi mai te nūnaʻa, te huiraʻatira nei Papeʻete nei, Taravo atoʻa, e tā mātou e ʻoaʻoa nei te mahana. E hāmene vau ʻō nei nō te hiʻo riʻi mea nāfea e aha te tiʻaraʻa nō te haere ʻoe i mua terā mau taʻata e haʻavā mai iā ʻoe, e maitaʻi ānei ʻoe nō terā ʻohipa. E te tahi mau arataʻiraʻa hōroʻahia mai e nāhea iāʻu, e ʻua pāpū maitaʻi vau i ʻō nei. Mea ʻanaʻanatae roa, mea au roa. Terā mai nō te tōroʻa a te hau, taui roa tā tātou tumu parau, haere tātou i ʻĀrue, i Pūʻoʻoro, teie hoʻi ia mau fenua fatuhia nei tō te nuʻu ʻua faʻahoʻihia ra i roto i te rima o te ʻoire, hōʻē tā, ʻua tāmāhia, te toe ra te piti e te toru o te tā fenua, ʻia mā te reira i teie matahiti nei, tē fifi noa ra e hitu taiete ʻohipa noa ra i reira, e ʻua ara rātou, e ʻia tae i te hōʻē taime, e faʻaātea. Terā mai te mau tātararaʻa hau roa atu. T'as 12 employés, moi j'en ai sept, toi t'en as combien ? Voilà. Hitu taiete, piri i te 50 rave ʻohipa, te paturaʻa fare, hāmaniraʻa i te monamona ʻo Tahaʻari, e teie hoʻi tā Mikael te ʻohipa uira i te tāmāraʻa i te mātini haʻapū vaʻivaʻi. Rātou teie ʻohipa nei i teie nā tā fenua e piti e toe nei i te ʻoire nō te tāmāraʻa. Rātou mai roto atu i teie nei tāʻatiraʻa te taiete nō Pūʻoʻoro, e ani nei, e faʻaea riʻi mai ai i ʻō nei. Nā Papeʻete mai nei vau, ʻua piri roa 400 000 te ʻāvaʻe, e ʻō nei tei raro roa ia, tei raro roa ia tā mātou tuhaʻa moni i ʻō nei. Tē hinaʻaro ra hoʻi te tāvana e faʻaʻohipa te fenua, tā te ʻoire i fānaʻo. ʻUa māramarama ia mātou te reira, tā mātou noa hinaʻaro e ʻia ʻite atoʻa mai te vai ra mātou, ʻua haere mai mātou i roto te ʻoire nō te faʻanahoraʻa i tā mātou taiete. Nā te ʻoire nō ʻĀrue ia mona i te haʻamāuʻaraʻa o te tāmāraʻa o te tuhaʻa mātāmua. Nō te piti e te toru o te tuhaʻa, tē vai ra te faufaʻa a te hau farāni, 200 mirioni, ʻia faʻaʻohipahia ra, hau aʻe i te hopeʻaraʻa o teie matahiti. ʻUa ʻite aʻena rātou ē, eʻita hoʻi rātou e faʻaea i teie vāhi, i te hopeʻa o teie matahiti. ʻUa tītorotoro ānei rātou i te tahi vāhi ʻē, i teie mahana tē peʻapeʻa rātou. ʻUa ʻite au ē terā manaʻonaʻo tō rātou, mea tano aʻe i teie mahana tāmā roa, tuʻu i raro, patu mai ʻāpī, te reira te hinaʻarohia, nō te maitaʻi o te huiraʻatira iho. Tītauhia te mau fatu taiete vaiiho i teie vāhi, hau aʻe i te ʻāvaʻe tiuno. Mau fatu taiete, teie nei e fārerei i te tāvana, fārereiraʻa, tāpaʻohia, i te 17 nō ʻēperēra. Terā vaiiho tātou i te oraraʻa o te mau ʻoire, haere mai tātou i roto i tā tātou tuhaʻa o te ʻapi tūʻaro, hou hoʻi tātou ʻa fāriʻi mai i tā tātou manihini nō teie pō nō te taime mātāmua, fāriʻi i te fenua Tahiti nei te tītiʻaraʻa o te mau ʻaito tamaroa tamāhine nō te tāʻiriraʻa pōpō i roto mai i te fāito U12, te 14, e te U16. Teie monirē nei haʻamata atu ai te mau tataʻuraʻa hānere rahiraʻa o rātou, Hamoa, Hamoa Marite, Cook Island, Tonga, e ʻo Tahiti, tītiʻa i te mau pupu e matara mai nō te tuhaʻa hitiʻa o te rā, te tuhaʻa Pātitifā, hau ia te tuhaʻa hopeʻa. E tupu te reira i te ʻāvaʻe tiurai i te fenua Fiji, Feipi, Excelsior, Napoleon Spitz, te mau tahua ia o te faʻataʻahia nō teie mau haʻutiraʻa. Terā mai Homa, tē fāriʻi nei tātou i tā tātou manihini i teie nei pō, Ruth, ʻia ora na, māuruuru i te ʻāmuiraʻa mai. E, ʻia ora na Mata, māuruuru paʻi i te fāriʻiraʻa mai atoʻa ia mātou i teie nei taharaʻa mahana, tē haʻamāuruuru nei a Tino TV nō teie nei tāpura ʻohipa. Monirē ʻua haʻamata, tāpati tē vai ra terā ʻōroʻa ʻiritiraʻa, ʻa tahi ra Tahiti fāriʻi ē, ʻaita atu ai te ʻoaʻoa. E, mea ʻoaʻoa roa nāʻu nō te mea, ʻua haere 15 matahiti tōʻu roeraʻa mai i teie nei ʻohipa, i te rohiraʻa mai i Peretiteni. ʻUa tāparu noa hoʻi vau ʻia tae mai te hōʻē taime e fāriʻi paʻi mātou i tō rāpae. E ʻua fāriʻihia, nō te mea ʻua tāfifi hoʻi mātou i te peʻe o te mau tahua, nō te mea e toru noa tahua tāʻu, tā mātou. E teie matahiti, nō te mea ʻua ʻāmui mai te tahi mau tāʻatiraʻa, mai tāʻu e faʻahiti ihora, tē haʻamāuruuru nei au i te mau peretiteni, te tautururaʻa mai, mea nā reira paʻi i te fāriʻiraʻahia mai te ʻoaʻoa rahi roa hoʻi au, nō te mea, nō haere faʻahou mai nei au te tiʻaraʻa peretiteni, e mea faʻahiahia roa ia nō te mea, nō te mau tamariʻi nō Tahiti nei, nō te nūnaʻa o Tahiti, te feiā e mātaʻitaʻi i teie nei tūʻaro tā mātou. Te faito tā tātou mau tamariʻi i roto i teie tītiʻaraʻa, e aha te faito o Tahiti? E ʻo tū haere roa tātou Fiti, Tiurai? ʻIa ani mai ʻoe iāʻu ra, e parau atu vau iā ʻoe, tiʻaturi rahi au i tāʻu mau tamariʻi, nō te mea i 20 matahiti rātou, te tiʻa-noa-raʻa mai, te tiʻaraʻa mātāmua, nō te hōʻē hau, nō te hōʻē fenua, ʻae, i niʻa i te ʻānaʻiraʻa hopeʻa, ʻae. E ʻua paraparau nei vau iā rātou i teie nei poʻipoʻi, e haere faʻahou tāpapa terā tiʻaraʻa mātāmua. Tiʻaraʻa mātāmua pupu, ʻae, fenua, ʻae. Fenua pupu. E mai te peu rā e tātaʻitahi mātou te mau tiʻaraʻa, e vai noa mātou i niʻa i terā mau tiʻaraʻa toru, piti, ʻaore rā hōʻē, ʻae. ʻUa riro tā mātou mau feiā hōʻē, ʻua haere rātou nā rāpae au, mai iā Hiva mā, ʻo Mia mā, ʻua haere atu rātou i te mau fenua ātea, nō te mea ʻua nuʻu tō rātou tiʻaraʻa i niʻa, tō rātou faito hauti, ʻae. ʻUa haere atu ia rātou i rāpae au, tē faʻahiahia nei. Nō teie mau tamariʻi ʻāpī tā mātou i fāriʻi nei, e toru nō Porapora mai, māuruuru ia iā Porapora, ʻo Raʻiātea hōʻē nō teie matahiti, e tāʻatiraʻa pūai atoʻa terā, e parau e tiʻaturi, ʻua hiʻo ia rātou i teie nei poʻipoʻi, tō rātou mata nā ʻoutou e ʻanaʻanatae ʻoutou, e aha tā ʻoutou tītauraʻa mai nei, tītau ā mātou te rē mātāmua, nōna iho, ʻaore rā nō te pupu nā ʻoutou, nā reira, tē tiʻaturi atu nei vau iā rātou. E, Ruth, te parau te tāʻiriraʻa pōpō i tō tāua fenua, feiā ʻāpī, nehenehe e mono mai tātou i hōʻē mahana i roto i terā tūʻaro tā ʻoutou e haʻa nei? E, faʻaineinehia ra, nō te mea, tē vai ra hōʻē tāpura tā mātou e ʻere paʻi mea rave noa mai te ʻohipa ʻia tiʻa, tae i te hōʻē matahiti. Mea faʻaineine mai ia rātou mai te haʻamataraʻa mai i roto i tā rātou mau tāʻatiraʻa, haʻamata 5 matahiti, faʻaineinehia e tamariʻi hauti, nā roto i te ʻārearea nei, e tamariʻi hauti nō te fārerei ia rātou i te mau feiā ʻaravihi, e teie nei hoʻi, e taime ani atoʻa ia rātou, e pēneiaʻe e riro rātou e faʻatere i te mau tāʻatiraʻa naʻinaʻi, ʻaore rā teie nei ʻāmuitahiraʻa tā te tūʻaro. Tē vai ra te ʻōpuaraʻa, e ʻere nō terā taime haʻamātau ia rātou, ʻaore rā e faʻaʻanaʻanatae, tē vai ra te ʻōpuaraʻa e tūraʻi haere nei i te tahi faito, mai iā Hevema. E ʻōpuaraʻa e parau nā roto i te reo farāni, parcours d'excellence, mai terā tō roto i te mau haʻapiʻiraʻa, tē vai ra hoʻi terā tereraʻa haʻapiʻipiʻi, tereraʻa faʻaineine, tereraʻa haʻapūairaʻa ia rātou, ʻia haere atu rātou i rāpae au. Noa atu e mea tāfifi nō mātou nō te haere atu nā rāpae au, nā roto i te ara, tē vai ra rā teie mau tāʻatiraʻa ITF, OTF, e tauturu nei teie mau tamariʻi, ʻua ʻite tātou ē, iā Gillian Osmond, tē haere atoʻa nei ʻōna nā rāpae au, nō te faʻaineine iāna iho, ē. Tē vai ra hōʻē ʻāpeʻeraʻa i faʻanahohia mai e teie nei ʻāmuitahiraʻa tā mātou, e teie mau rima tauturu tā mātou, e tāʻu e haʻamāuruuru nei i teie nei mahana, nō te mea, ʻua rahi te mau rima tauturu i pihaʻi iho iāʻu, nō te faʻaineine maitaʻi i teie nei mau tāpura ʻohipa e tae atu paʻi i teie mau matahiti i muri nei. E, terā manihini tā tātou tē tae mai, pae o te nohoraʻa, pae o te māʻa, ʻua noho, ʻāmuitahiraʻa. Mea, māuruuru roa, mea e Mata nō te mea e ʻua ʻimi vau terā ʻia haere mai rātou. ʻUa ʻite ʻere mea, mea fifi nō rātou i te pae o te moni, tāʻu faʻanahoraʻa i teie matahiti, e rave mātou te tahi tuhaʻa moni. E parau ānei o te māʻa, e ʻo ānei te parau o te fauraʻo, nō te mea i te pauroa paʻi ia rātou, ʻua parau mai rātou iāʻu ē, ʻua hoʻo noa rātou teie nei māʻa poulet, moa, nō te haʻaputuraʻa i te moni, nā ʻō roa mātou ē, e tauturu mātou iā ʻoutou. Te ʻaufauʻraʻa te tahi mau tuhaʻa moni ē, ʻia tāpae mai rātou i ʻō nei, ʻia ʻanaʻanatae rātou. Te hiaʻai, hinaʻaro ʻē na hoʻi rātou e haere mai Tahiti nei, nō te mea ʻua riro Tahiti ei moemoeā. E ʻua tae mai rātou, ʻua fāriʻi mai teie ʻo Samoa, ʻo Hamoa i teie nei mahana, e tae noa atu iā Tonga. Mahana maʻa ʻia tae mai ʻo Cook Island e ʻo Samoa, American Samoa. E ʻua ʻoaʻoa rātou. Monirē ʻua haʻamata e Monirē ʻua haʻamata, ʻua haʻamata te ʻohipa tāpura faufaʻa hoʻi ia, Monirē haʻamata, tāpati hoʻi ia te ʻiritiraʻa, nō te fāriʻi maitaʻi, nō te mea fenua fāriʻi tātou. ʻUa hinaʻaro i te rahi hoʻi vau ʻia fāriʻi maitaʻi ia rātou, i roto ānei i te hōʻē ʻōroʻa, i roto ānei tā tātou peu tumu teie nei hei, nō te faʻaheiraʻa ia rātou, ʻua riro e hei tāʻatiraʻa i teie nei mau motu e tō tātou fenua. Terā tāʻu ia. Māuruuru maitaʻi Ruth, ʻaita tū poroʻiraʻa. ʻAita tū, terā tāpura ʻohipa tā tātou e tīaʻi mai ra, māuruuru te fārereiraʻa. Terā hoʻi mā, i roto noa tātou i te tūʻaro, haere tātou i te fenua Farāni, te tataʻuraʻa moto MMA, faʻaineinehia ra e Hani Flor. Ananahi pō e tupu ai, tāna e moto atu teie māʻona nō Repanona, Sandra Soukar, rave rahi te mau taime ʻoia i te haruraʻa mai te tiʻaraʻa mātāmua, ʻua faʻaineine atoʻa ra tō tātou nei ʻaito nō teie fārereiraʻa nō ananahi, haʻapāpūraʻa hau roa atu, Merete atu, Julien Panafieu. Vitiviti e te rima ʻoi, ʻaita e ʻohipa e faʻataupupū nei iā Hani. Tāmau i te mau faʻaineineraʻa, tītauhia e haʻamaitaʻi i te mau raveraʻa. J'ai vraiment énormément ciblé, beaucoup de Nō teie tāpūtoraʻa ʻua faʻaineine maitaʻi au i tāʻu grappling. Pūai maitaʻi au nō te reira, ʻa tau matahiti tōʻu faʻaineine-noa-raʻa i te fenua Marite nō te grappling, i tōʻu hiʻoraʻa ʻua nuʻu faʻahou tōʻu ʻaravihi. I ʻō nei ʻua haʻapāpū huʻahuʻa maitaʻi mātou te huru o te haruraʻa, tē vai ra ʻaita roa atu vau i mātau noa aʻe, mea faufaʻa roa rā nō te tāpae i te hōʻē faito faʻahiahia. ʻAita i maoro Tuhani i te ʻurimaraʻa nā muri i te tāʻatiraʻa tāpūtoraʻa MMA nō te fenua nō Poronia. Te KSW ïa nō te tahi mau tāpūtoraʻa i muri. Mai te ʻāvaʻe nō tēnuare Tuhani i te faʻaineine-noa-raʻa e te mau taʻata faʻaineine faʻataʻahia nōna, mai iā Mehdi Othman. Je connaissais la réputation de Mehdi. ʻUa faʻaroʻo na vau te roʻo o Mehdi, taʻata faʻaineine grappling pāpū teie. ʻO vau iho, tē tere pinepine nei te fenua Marite nō te grappling, tō rātou faito anaʻe tāʻu e hiʻo. I te mau taime atoʻa tōʻu tereraʻa mai i te fenua Farāni, nōʻu tei raro roa te faito. I muri tōʻu ʻiteraʻa te mau faʻaineineraʻa a Mehdi, i reira ʻua taui roa tōʻu manaʻo. Ça me rappelait vraiment plus ce que je voyais aux États-Unis. ʻO Sandra Zucar te pōtiʻi e faʻaūhia e Hani, e ʻaito nō te tāʻatiraʻa Gama i te matahiti 2021. I te matahiti 2022, ʻua tiʻa mātāmua mai ʻoia i te tataʻuraʻa ʻĀtia Pātitifā. Nā mua roa, ʻua hiʻo maitaʻi au i te mau tāpūtō a Sandra, tāna iho rā mau ʻohipa i raro. I reira vau e faʻatano ai i te mau faʻaineineraʻa. Mea faʻatano te mau faʻaineineraʻa i te huru o te taʻata ʻo tāna e faʻaū atu. Nō teie nei rā, tei raro te mau faʻaineineraʻa. ʻUa hiʻo vau tāna mau pūai, e tāna mau vāhi paruparu, faʻatano ia māua i te reira. 37 matahiti tō Hani i teie mahana, e tē tiʻaturi nei te vahine Tahiti i niʻa i tōna ʻaravihi mau nō te tītau tere. Moi, après, je me fais jamais de film parce que ʻAita vau e tohu te hopeʻaraʻa o te tāpūtoraʻa, rau te mau tāpūtoraʻa tāʻu i faʻaruru, teie nei ʻua ʻite au e tiʻa ʻia vai noa te feruriraʻa i te reira noa taime e faʻatano atu ai te huru o te tāpūtoraʻa. Pour t'adapter, c'est un couteau suisse, quoi. I niʻa i nā rahiraʻa iva tāpūtoraʻa faʻatupuhia e te Adidas Arena, hōʻē anaʻe e pupu nā te mau vahine, tā Hani ia rāua ʻo Sandra. Terā, hoʻi mai ra tātou i te fenua Tahiti nei, Alana Hipo i te fare tauhiti nui e tupu te ʻāruʻi hīmeneraʻa i te ʻupa atoʻa mai roto mai iā Bruno Demougeot. Mātau maitaʻihia ʻoia i tō tātou nei fenua, hau i te 20 matahiti, te mauraʻa i te tiʻaraʻa ʻorometua haʻapiʻi i te ʻupa, i roto i tā tātou nei fare ʻupa rau e vai ra i Tīpaeruʻi, ʻua ʻāpeʻe atoʻa na ʻoia, feiā hīmene, teie mahana, nōna te parau i haʻafaufaʻahia. Aromatera i te hau, Laure Philibert. Teie ia te vāhi ʻua paʻari mai vau i ʻō nei, i Tīpaeruʻi, e haʻamata ra vau te hau i te piano, teie ia vāhi, Michel Cadousteau. Nāna i haʻapiʻi mai iāʻu nā hea i haʻuti, nā mua aʻe vau e tae mai i teie fare ʻupa rau. ʻUa tehuhia ʻo Bruno i teie mahana i te tōroʻa ʻorometua haʻapiʻi ʻupa i te fare ʻupa rau. 20 matahiti hau ʻoia i te mauraʻa i teie tiʻaraʻa. E tē haʻamanaʻo noa ra ʻoia ē, i tōna tamariʻiraʻa ra, eʻita teie tiʻaraʻa e noaʻa iāna. E, ʻia haere mai anaʻe vau nā niʻa iho tāʻu pereʻoʻo taʻataʻahi, e hiʻo noa vau te fare ʻupa rau, mai te huru e ʻere te hōʻē vāhi e tae iāʻu, te faito te haere i ʻō. Teie nei rā, manaʻo anaʻe au ē, ʻia here anaʻe ʻoe i te ʻohipa tā ʻoe e rave nei, ʻia hinaʻaro anaʻe ʻoe ʻia haere i mua, e tiʻa iā ʻoe, e tae hoʻi ʻoe. Mātauhia ʻo Bruno i te paʻepaʻe haere i te feiā hīmene, nō te faʻahotu i te ʻupaʻupa i ō tātou nei. I teie rā haereraʻa, tē faʻatupu nei ʻoia i tāna iho ʻāruʻi hīmeneraʻa, ananahi pō, i te teataraʻa naʻinaʻi o te fare tauhiti nui. E ʻere te mea ʻōhie ʻia tuʻu e au i mua, mea tōʻu hiʻoraʻa, mātou pauroa tō mua, nō te mea tē vai ra tāʻu mau taeaʻe, mau tuahine tē haere mai hīmene iāʻu ananahi pō. E ʻite ia ʻoutou te rahiraʻa o te mau ʻohipa tāʻu i rave, te rahiraʻa o te mau pehe o tāʻu i pāpaʻi, nō te piano ānei, nō te mau taʻata hīmene ānei, nō te mau ʻupaʻupa ānei, e manaʻo anaʻe au, i te huru e ʻohipa ʻāpī teie nō ʻoutou. E ʻohipa ʻāpī roa, mau taʻiraʻa ʻāmui tō te mau pohe nō rāpae mai, e i tā tātou iho, e hau atu i te faʻahiahia, ʻāpeʻehia ʻo Bruno i niʻa i te tahua, e tōna mau hoa nō Tīpaeruʻi. Nō Tīpaeruʻi māua e piti atoʻa, e ʻoaʻoa roa nō te mea ʻua piʻi mai ʻōna iāʻu e haere mai, e haʻuti nā muri iāna i roto i te faʻanahoraʻa tāna. E faʻaʻite ʻōna te mau mea o tāna i au i roto i te ʻupaʻupa, e haʻuti atoʻa mai ʻōna, e hīmene atoʻa mai ʻōna. E E inaha, e ʻere i te mea pinepine tātou e faʻaroʻo ai te reo hīmene o Bruno, taime tano te reira ʻāruʻi hīmeneraʻa nāna. E mai tāna e parau ra ē, tei roto ia tātou te taʻata māʻohi i te ʻupaʻupa, tē vai nei te ʻaravihi i te fenua nei. Terā mai hoa here mā, nā teie atoʻa tumu parau e ʻōpani roa i tā tātou veʻa faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa nō teie pō mahana pae nei. ʻA roto maʻa te miti mai te mātarahuia tā tātou veʻa reo farāni te roaraʻa o teie nei hopeʻa hepetoma, rautihia mai Davidson Bennett, poroʻi maitaʻi ia tātou i te roaraʻa o teie ʻāruʻi pārahi. ʻIa ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.